noite, Boa todo noite. mundo. noite. Buenas noches. Boa noite, Boa meus noite. amados. Buenas noches para todos. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Então vamos fazer uma prática rápida e darmos continuidade Vamos ao a comenzar estudo con una práctica rápida para y quem luego já quer vamos a dar continuidad al estudio. no livro. Nós estamos na edição nova, na página Eh, 156. Estamos en la E na página edição 156 antiga é o de la capítulo edición nueva y de la edición anterior 12 ou 13, não tenho de cabeça. es el capítulo 12 o 13, É o capítulo 14, 14. o subitem Y el subítem dentro del capítulo 14 desenvolvendo o destemor, como integrar a prática. desenvolviendo, É o capítulo 14, no sé bien cómo será la desenvolvendo como traducción, integrar como la valentía, el a coraje prática do destemor aí nas y cómo atividades. integrar Pois la não? práctica. Gentileza, eu uso o Kindle, o capítulo você pode, o mesmo capítulo no Kindle, né? É o Ahí mesmo está capítulo do haciendo Kindle, o Porque 14. na aula anterior eu só fiquei, una eu pregunta fiz Sida, que no había capítulo escuchado bien qué capítulo. 14, já o finalzinho 14. dele. Sería capítulo Agradecido. 14 de la Vamos versión colocar na anterior posição de meditação, mantemos nossa coluna del libro. ereta. Entonces nos colocamos en una posición con la columna erguida, E já iniciamos una com as posición para la nossas práctica, respirações de purificação. y comenzamos con las 9 respiraciones de purificación. Leve a consciência até a altura do coração. Lleva la conciencia
a la altura de tu corazón. Visualize-se flutuando no céu claro, no inverno de Visualízate outono, sem nuvens. flotando en el cielo claro, como el cielo de un día de otoño, sin nubes. Visualize que seu corpo se dissolve Visualiza ahora que tu cuerpo se disuelve e permanece somente sua consciência aberta, y luminosa. solo permanece tu conciencia abierta, luminosa, Vastidão azul, como abertura, la vastedad de color azul, como espaço luminoso, como espaciosidad, como vacuidade apertura, clara. espacio luminoso, vacuidad clara. E por um instante relaxe sua mente Y por un instante, nessa relaja tu oportunidade de mente integração, de abertura, de espaciosidade. en esa posibilidad de apertura, de espaciosidad, de luminosidad. Não preste atenção nos objetos que surgem, No prestes mas atención permita que sua a los atenção fique objetos, toda na pensamientos que base, surgen. no olho que vê, não no objeto visto. Que tu atención esté completamente en la base, en lo que ve y no en el objeto visto. Da mesma forma, concentre-se na sensação De do la misma sentido manera, da concéntrate audição en el sentido de la audición. e não se apegue aos sons que No o te ouvido apegues colhe, a los sonidos mas na que llegan a abertura, tus oídos. na base, Pone la atención na en la possibilidade, na apertura, condição en la base, do ouvir. en la posibilidad o condición de oír. Se você for tentado seguir os pensamentos, Si imediatamente aparece la volte tentación a de atenção para a seguir base alguno de los pensamientos, e observe. apenas te das cuenta, traes la atención a la base y seguís observando.
Caso um pensamento surgir e você já se perdeu novamente, volte tua atenção para a base e relaxe. Observe tudo que surge como fenômeno. Observa Sons todo lo como que surge fenômeno, como fenómeno. visões como fenômeno, Los sonidos los observamos como desprovido de fenómenos, realidade, las visiones también como fenómenos tendo como realidade desprovistos última, de realidad única, a base. y teniendo como realidad única y última O olho que vê, a la e não o base, que é visto. al ojo que ve y no a lo que es visto. Quando temos dificuldade de manter nossa atenção, Si tenemos temos dificultad dificuldade de en mantener la compreender, atención experimentar o en o comprender vazio, a y abertura, a experimentar base, el vacío, la apertura, visualizamos la base, sobre nossa cabeça entonces nosso visualizamos professor, o nosso lama sobre raiz, nuestra cabeza o ser a por quem nuestro temos maestro, devoção, lama raíz o el ser en el que tenemos devoción. visualizamos que da testa dele emana uma corrente de Visualizamos luz branca que que de la toca a cabeza, nossa de la testa. frente de ese lama emana una corriente de luz que toca nuestra Sentimos frente. a pressão, a força, a Sentimos energia la dessa luz. presión, la fuerza, la energía E de ao esa luz tocar a nossa testa, que al tocar libera nosso nuestra corpo frente de todas libera as a nuestro impurezas, de cuerpo de todos os todas las obstáculos, impurezas, de e todos los faz de nosso obstáculos corpo o corpo iluminado y de hace de todos os nuestro Budas. cuerpo el cuerpo iluminado de todos los Budas. Da garganta do guru De la emana uma garganta del corrente de gurú luz vermelha emana una corriente de que luz toca a roja nossa garganta que toca nuestra e garganta faz de nossa fala y hace a fala de nuestra iluminada. habla el habla iluminada. E do coração Y emana del uma corazón del lama corrente de luz azul emana una que corriente de toca o luz nosso azul chakra do coração que toca e faz de el nossa chakra de mente nuestro a corazón mente iluminada. y hace de nuestra mente la mente iluminada. Visualize que o lama acima da sua Visualiza cabeça que el lama diminui o seu tamanho até ter o tamanho de uma empieza a mão disminuir su fechada tamaño hasta ser del e tamaño de un adentra puño pelo topo da sua cabeça, y sigue diminui o descendiendo, seu tamanho entrando até chegar ao por el chakra da canal garganta central, no tamanho do seu polegar, desciende, sigue e o disminuyendo el chakra do tamaño coração como uma esfera de hasta, luz, como o después de tíbia, pasar por el chakra de la tamanho de uma garganta, mão. llegar al corazón del tamaño de un pulgar y luego Sinta como un tigre. a fusão da
Sentí la com a mente do fusión Lama. de tu mente con la mente del Lama. Sinta sua mente fundida à mente do Lama. Sentí tu mente fundida con la mente del Lama. Da coroa da minha cabeça, o palácio De la da corona de mi cabeza, bem-aventurança, palacio de la gran rezo a ti, bienaventuranza, benevolente rezo a Lama ti, Raiz, benevolente Lama ó Raíz, precioso. oh precioso. Conceda-me as Concédeme las bênçãos de bendiciones reconhecer de a reconocer mi verdadera naturaleza como Buda. Da coroa da De la minha corona de mi cabeça, cabeza, palacio de la gran bienaventuranza, rezo a ti, benevolente Lama Raíz, oh precioso. Concédeme las bendiciones para reconocer mi verdadera naturaleza como Buda. De la corona de mi cabeza, palacio de la gran bienaventuranza, rezo a ti, benevolente Lama Raíz, oh precioso. Concédeme las bendiciones para reconocer mi verdadera naturaleza como Buda. No espaço do céu claro, azul, En el espacio surge del Yeshu cielo Alma claro y azul, como surge protetora, Yeshe Walmo como protectora, rainha e senhora como dos reina y protetores. señora de los protectores. Sinta a presença de Yeshu Alma, Sentí la presencia de Yeshe Walmo. sinta que Yeshu Alma Sentí que Yeshe Walmo protege junto com seu séquito a você, a sua casa, protege seus junto con su familiares. séquito a vos, a tu casa, a tus familiares. Visualize Yeshu Alma diante de você, te protegendo. Visualiza a Yeshe Walmo delante tuyo, protegiéndote. E cele essa proteção com um mantra de Yeshu Alma. Y recitamos el mantra de Yeshe Somamara Walmo. Yotsa. Yotsa, Somamara Yotsa, Somamara Yotsa. Tendo então desconectado ao Guru, solicitado a proteção, Hemos conectado con hoje el damos Gurú, sequência hemos aos solicitado la estudos protección y sem ahora a le vamos prática a dar específica de um secuencia chakra. a nuestro estudio Nós estamos então lá nos sin la últimos práctica específica de un chakra. parágrafos Estamos en los últimos da página párrafos 157, né? Nós de la página concluímos 157 y o con texto esto que vínhamos até aqui. vamos E a aí vem terminar os el elementos, os comentários texto de adicionais cómo aos integrar la elementos da práctica. prática. Nós Y estamos ahora vienen exatamente los nesse comentarios dispositivo adicionales aqui, sobre nessa los parte. elementos de la Ele práctica. vai dar para nós uma En esta espécie parte, de Rinpoche resumo, né, de nos tudo va a dar como una o que especie de nós resumen, estudamos até una aqui. síntesis Ele de faz, todo lo que estudiamos nesse momento no livro, hasta aquí. apanhado En esta parte del libro, para él nós, um hace resumo dos
un resumen del yoga de los sueños. Nosotros, de alguna manera, ya llegamos al fin del camino del estudio del yoga de los sueños en este libro, y ahora hay algunos capítulos cortos más adelante con análisis de distintos temas, y luego vamos a entrar en los yogas del dormir. A partir del capítulo 21 vamos a entrar en la práctica específica del yoga del dormir. Comentarios adicionales sobre los elementos de la práctica. El primer comentario se llama secuencia. Cada sección de la práctica evoca una cualidad energética particular de la conciencia para ser integrada con la lucidez, y cada cualidad apoya el desenvolvimiento de la siguiente. Por esta razón, las 4 sesiones son practicadas en secuencia. Entonces, Rinpoche llamaba la atención en cuanto a las 4 energías de este mandala, y la instrucción más común del yoga de los sueños es que nosotros hiciéramos una secuencia durante la noche de las 4 puertas, despertándonos cada 2 horas, visualizando una puerta, entrando en ella, las puertas que serían los chakras, las 4 entradas del mandala. Entonces, cada una de esas puertas está trayendo un nivel de la práctica, una cualidad. Entonces es importante que sigamos el orden de la secuencia. La primera parte de la práctica está permeada por el aspecto pacífico de los sueños. Es mucho más fácil trabajar con ese aspecto de que, por ejemplo, con el aspecto airado. Por eso empezamos con el aspecto pacífico. Es más fácil permanecer presente en una situación tranquila, pacífica, de que en una situación que nos provoca miedo. Entonces, imaginen, por ejemplo, cuando estamos meditando, practicando, y hay algunas prácticas, y yo gusto mucho de esta imagen, cuando una persona nos conduce a una visualización, por ejemplo, nos dice que visualicemos que estamos caminando en el campo, con el aire libre, con un río, con pájaros, se siente el perfume de las flores. Ahí sería como una práctica de perspectiva pacífica. Nosotros, si dijéramos, imagina que está surgiendo un tsunami, y además del tsunami hay huracán, y estás en el medio del huracán en este momento. Para nuestra mente cotidiana, el jardín, las flores y los pájaros son más puros que un tsunami. Entonces, con la perspectiva pacífica, nosotros conseguimos tener mayor conciencia y lucidez. Entonces, podemos reconocer la base, el vacío, cuando estamos delante de situaciones pacíficas. Por eso empezamos la práctica con situaciones pacíficas y no con situaciones airadas. Cómo mantener la calma, la perspectiva lúcida en un momento de desesperación, en un momento de mucha dificultad, en un momento de mucho rechazo, por ejemplo. ¿Cómo podemos mantener una amistad en medio de la pelea? ¿Cómo mantenemos el amor en un momento de
que está lleno de Como manter a adversidades. lucidez em meio à ¿Cómo tormenta? mantenemos la lucidez en medio de la Então, tormenta? é essa a questão principal. Esa es la cuestión Porque principal, na perspectiva pacífica da porque en la primeira perspectiva porta, é pacífica tudo de la fácil, primera puerta es ou todo mais bastante fácil. fácil, o por lo menos Agora, más no fácil. momento da confusão, no momento da Pero en el dor, momento no de la sofrimento, no confusión, momento del do dolor, tumulto, del tumulto, como manter a sufrimiento, paz? Como manter ¿cómo a lucidez? mantenemos la lucidez? É um princípio geral da prática Es un trabalhar com principio general maior de la práctica frequência com trabajar con mayor situações que são mais frecuencia con fáceis de situaciones dominar que son más e fáciles de praticar dominar com y situações mais practicar con difíceis situaciones à más medida em que difíciles nós nos a medida desenvolvemos. que nos desenvolvemos. Nesse caso, En este caso, primeiro primero desenvolvemos foco y estabilidade estabilidad em uma situação de paz en una e depois situación de trabalhamos paz com foco e y después estabilidade trabajamos em uma con depois aspectos más trabalhamos com aspectos desafiadores de la mais experiencia. desfavoráveis da experiência. Desafiantes sería. É, há um risco Hay un riesgo na prática espiritual en la práctica de espiritual nós iniciarmos por de nosotros situações mais difíceis. Não iniciarnos quer con dizer que situaciones seja difíciles. impossível, No quiere decir que mas há sea um risco, imposible, pero porque a hay un nossa mente riesgo, não treinada, porque ela nuestra pode se mente perder com mais no facilidade. entrenada Ela pode se se puede perder con más desesperar. facilidad, Então, se puede entrar crescendo en estado de em um desesperación. ambiente pacífico, incrementador, Entonces, de es poder, e importante depois do empezar bem, por el exatamente pacífico, para que nossa mente incrementador y después lo airado. Estamos teniendo un problemita de conexión. Me parece que Denise puede haber perdido la conexión, así que vamos a esperar un ratito. Travou, ele não percebeu ali. Sem voz. Está travado, a imagem também. Bueno, esperamos que O chat, seguramente talvez. Denis se vuelve a conectar. Ahí está. Pessoal, todo mundo caiu ou só eu caí? Pregunta Todo si mundo todos caiu. caímos, Você pero caiu. no. Quer Me dizer, parece que él caiu. solo. Assim, desculpa, é que nós todos não percebemos assim. Ah, perfeito. Desculpa. Então vamos lá, vamos seguir. Bueno, entonces continuamos. A primeira prática não consiste tanto em tentar La primera desenvolver algo, práctica mas sim no consiste em tanto en tratar redescobrir de uma desenvolver algo, consciência sino en restauradora. redescubrir una conciencia É restauradora. menos um tentar fazer Es menos e un mais intentar uma hacer permissão y de más ser. un permiso É de como ser. se, depois de Es como correr si, o dia después de inteiro, você correr chegasse el em día casa entero, e llegaras a tu relaxasse os casa sonhos y tranquilos. É te preciso um relajases pouco de tempo para tranquilamente. descansar e se recuperar. O chakra Precisamos un utilizado poco de tiempo para descansar y está recuperarnos. El energeticamente chakra que conectado à usamos paz es el de la garganta, interior. que Por isso el que está começamos conectado a la pelo paz pacífico. interior. Uma Por eso consciência como empezamos quem por lo chega em casa, pacífico. né? Perdón. Descansa, é a consciência da casa, do sofá aconchegante, Entonces, do cuando relógio llegamos de a mar. casa, Esse é o primeiro nos passo. tranquilizamos Quando você passa para a segunda prática, y cuando ya para estamos en aumentar a estado lucidez pacífico, vamos a ou la segunda luminosidade, práctica você para vai aumentar la expandir lucidez o o la acesso à luminosidad. paz, modificando a Entonces, atitude e a qualidade da mente. Cultivar a paz e a estabilidade durante a cultivamos la paz prática é como estabelecer
Y es como establecer una base. La segunda parte, en esa segunda parte desenvolvemos una lucidez vívida y luminosa. Así, el foco está en el chakra detrás de la cabeza, que está ligado al incremento y la luminosidad. Então, o Rinpoche diz assim, é como se você começasse a incrementar com adornos. Você Es começa a como si ornar, você fuésemos começa a empezando enfeitar, você a vai adornando. ornamentar, adornar ese estado que Quando teníamos nós pegamos pacífico. as imagens das Cuando deidades, nosotros vemos las então nós vamos ter imágenes uma base de las deidades, pacífica, depois elas são entonces cobertas de hay una adornos, base de pacífica braceletes, en de la imagen y roupas, luego hay de adornos como vestes. Então, brazaletes, uma série de collares, incrementos ropas. aquela deidade Esos começa a trazer, son que incrementos estão relacionados diretamente que están à relacionados iluminação, à directamente perspectiva, a la de uma iluminación perspectiva incremental, desde una que perspectiva tanto para si quanto em incrementadora. relação com o outro. Mas o incremento, ele é possível depois que El a incremento es perspectiva posible pacífica de paz después está que esté asentada minimamente experimentada, minimamente la perspectiva o el organizada estado em nós. pacífico. O foco é sempre a abertura. A perspectiva Dzogchen, que tem por base aqui, La perspectiva Dzogchen, exatamente, e a luminosidade, a lucidez que tiene por base la está luminosidad, exatamente em nossa capacidade de olhar a partir da base e não se está en la confundir com o capacidad fenômeno. de mirar desde la base y no confundirse o deslizarse a los fenómenos. Entonces es siempre en esa perspectiva más importante el ojo que ve que el objeto visto. Entonces el foco no está en el objeto, sino en el que mira. Quando você, aqui já foi, tá ok, na segunda parte, lucidez vívida e luminosa, assim o foco, chakra atrás da testa. Entonces, si la estabilidad es desenvuelta en la primera práctica y la luminosidad en la segunda, entonces el poder puede ser desenvuelto en la tercera. La base es la luminosidad. El punto focal es el chakra más central del cuerpo, el chakra del corazón. Está conectado a la fuente de poder. El poder cultivado aquí es el poder sobre los pensamientos y el poder de estar libre de la reactividad, de la reacción habitual, de la reacción habitual que tenemos al encontrar las apariencias. Así como un soberano sentado en un trono, el asiento de poder, te sentas sobre la base de tu poder en la lucidez pura. Lo que caracteriza el poder aquí es el poder en relación a los pensamientos. Porque cuando surge un pensamiento, una idea, un fenómeno, nosotros reaccionamos al fenómeno. Entonces, o creamos como un contrapunto al pensamiento, o lo enfrentamos o nos apasionamos por ese pensamiento. Entonces, siempre estamos en esa perspectiva de estar como en fuga, o apego, o ira. Surge un pensamiento, una idea, o nos gusta o no la queremos. Entonces, el poder se desenvuelve en nuestra capacidad de permitir que los pensamientos surjan, los fenómenos surjan, y nosotros no incriminarnos, no envolvernos con ellos. Incluso lidiando con ellos, porque nosotros vamos a lidiar con los fenómenos que surgen, pero no nos envolvemos con ellos. Entonces, las experiencias de rabia, de apego,
de ira, naturalmente surgen en el día a día. Si nuestra conciencia está en nivel cero, o sea, no desenvolvimos ni siquiera la perspectiva pacífica, nos envolvemos directo con la situación. Me vuelvo la rabia en ese momento, me vuelvo la ansiedad, porque mi base está como tapada, ofuscada por la distracción y la ignorancia. Y a medida que practicamos lucidez, comenzamos a volvernos cada vez más observadores, observadores de los fenómenos, observadores de las acciones, observadores de lo que surge y cada vez menos reactivos a lo que surge. ¿Cómo sé? ¿Cómo puedo identificar en mí la evolución de mi práctica? Es cuánto tiempo tardo en reaccionar, cuánto me lleva reaccionar cuando alguien hace algo que no me gusta, que no es solamente una reacción exterior, que pueda ser vista o que se pueda ser escuchada. Es una reacción interna. ¿Cuánto tiempo me lleva? ¿Cuánto tardo en incomodarme con la acción del otro y hacer de eso el centro de mi atención, de la discordia? Porque de alguna manera, en nuestra mente ordinaria, nosotros estamos siempre reaccionando en los vínculos. Cuando alguien nos dice algo, respondemos. Cuando nos enojamos con algo, nos irritamos, vamos como en una actitud de ataque. Todo eso es una perspectiva reactiva, relaciona todo. Cuanto más practicamos, vamos observando no el fenómeno, sino al ojo que observa el fenómeno. Nosotros comenzamos a actuar desde la base y en la base nosotros somos la fuente de la acción y no somos tan reactivos. La semana pasada hablábamos de algo que dijo Sandra, de la rabia, de decir qué diferencia hay entre ira y rabia. Y la rabia es una reacción, la ira surge directo desde la base. Los fenómenos superficiales, ahí está la reacción, en la superficie. La base no reacciona. Y la acción que surge de la base surge de la budeidad y no relacionada al fenómeno. Es muy interesante nuestra mente dual. En cuanto a las expresiones de reactividad, donde nosotros somos como testeados en todo el tiempo en nuestra práctica espiritual. ¿De qué manera nosotros lidiamos con las dualidades? Ese es el punto importante. ¿Cómo lidiamos día a día en la dualidad? Vivimos en una cultura, desde unos años para aquí, una cultura que divide, por ejemplo, en la perspectiva política. Un lado va hacia una dirección, otro en otra dirección. Para mí era muy interesante observar mi reacción frente a perspectivas políticas que muchas veces, de acuerdo a mi formación, no son próximas a lo que yo pienso. Y cuanto más esa reacción es como acalorada, efusiva, más nosotros conseguimos
darnos cuenta cómo nuestra práctica Se nós temos es dificuldade e incipiente. sofremos Si com o tenemos diferente, dificultades y sufrimos con lo que es aí nós diferente, temos uma oportunidade ahí de praticar. tenemos una Tem um oportunidad de vídeo na practicar. internet da Tezin Paulo, Hay un video en internet, uma monja algo de San Paulo, muito una bacana monja na internet, uma monja de budismo zen, mas monja, tem bueno, no um sé que eu gosto de qué uma monja forma es. peculiar, porque ela está dando um ensinamento e um Dice que en un video está dando ella una enseñanza, bem-humorada. es una E ela persona que está tiene muy buen humor, que a principal oportunidade de praticar, y ella dice que la principal oportunidad de com as práctica pessoas difíceis, es con las personas difíciles. né? E como as pessoas difíceis surgem, Cómo las personas como elas difíciles atuam na surgen, nossa vida cómo ellas e como actúan en elas nos nuestra vida provocam o tempo y todo cómo a ellas nos reagir. provocan, E que nos nós provocan não reacciones deveríamos assim fugir delas. y que nosotros no Pelo deberíamos contrário, escapar de esas ver personas, nelas sino al uma contrario, oportunidade de prática. tenemos que E ver o en mais ellas una interessante oportunidad de é que ela diz práctica. assim, Y que lo é más muito esforço interesante, para que elas surjam, dice, no es muy difícil que porque de alguma estas forma personas elas surjan, estão sempre aí. porque de E alguna o manera mais están siempre interessante ahí. disso tudo é que isso que nós estamos Y chamando de más interesante aún, pessoas lo que nosotros difíceis, llamamos sendo uma de oportunidade personas de prática, difíciles muitas como vezes oportunidad nós de somos práctica, as pessoas difíceis. muchas veces nosotros E somos nós, esas cada um de personas nós difíciles. também é uma oportunidade de prática, Entonces cada uno de nosotros uma es una oportunidad de oportunidade de, a práctica partir da base, a partir de la base, né, olhar para tudo aquilo que a gente mirar faz para todo lo que cada e a uno partir da hacemos base y entender a essa partir de la base reatividade, entender o que é esa reação reactividad, e o que é lo que es fenômeno, reacción o que é y lo que es reação fenómeno, a um fenômeno e o que lo que es é ação. reacción a un fenómeno A y lo que es compaixão é ação. acción. La compasión es acción. O Shantideva, no caminho do Shantideva, Bodhisattva, en el camino del ele vai falar Bodhisattva, de duas formas él da habla compaixão. de dos formas de Ele la vai falar compasión. da compaixão da Él dice intenção la e da compasión de compaixão intención da ação. y la compasión de acción. Olhem que interessante isso. Porque Fíjense qué nós, interesante como esto, principiantes no que caminho nosotros, como espiritual, a nossa principiantes en el compaixão camino é espiritual, intenção. Eu faço a intenção de nuestra não reagir. compasión es Eu faço a intención. Yo intenção tengo la intención e vou de no fazer reaccionar, um voto, é de no sempre caer, intencional. hago un voto, Mas a siempre ação es intencional. compassiva é En quando cambio, la eu acción estou tendo compasiva compaixão por reação a algo. es cuando yo no estoy teniendo E a compasión compaixão é inata, por una é reacción a livre, algo. é La aberta, compasión es innata, es mas ela não é abierta, reativa, es ela é natural ativa. y no es reactiva, es activa. Então nós percebemos o avanço da Entonces, nossa nosotros prática, principalmente percibimos no el avance de nuestra práctica, relacionado ao poder, especialmente en na el medida em ítem que nós somos del poder, capazes en la medida de que reagir somos menos, capaces de de reaccionar reagir menos mais. y de actuar más. Então, lidar com uma Entonces, situação difícil, lidiar con una numa situación perspectiva difícil espiritual, en una é perspectiva ação. espiritual es acción. Numa perspectiva não espiritual, En é una reação. perspectiva no espiritual es reacción. E uma situação extremamente difícil Y que una nós situación passamos, extremadamente nós difícil pós-modernos, em tudo aquilo que que vivemos, nosotros en são as esta vida situações posmoderna pasamos son las situaciones de de depresión, ansiedade. de ansiedad. Os grandes místicos, aqueles que Los grandes viveram místicos, a espiritualidade em aquellos que profundidade, vivieron la e espiritualidad alguns aqui que en já leram profundidad e conhecem um pouco, y muchos aquí que falam da ya noite escura han da alma. leído, habrán escuchado de Muitos la noche místicos oscura del vivem alma, esse sofrimento, que muchos essa místicos coisa dura. viven A ese diferença é que na sufrimiento noite escura da alma muy nós podemos difícil. simplesmente reagir, fuga, Nosotros podemos olhar reaccionar, para ela. E aí é a ação. fugarnos o mirar Na noite directamente escura da alma, a nós esa não noche podemos oscura ver del o alma. todo. Y esa noche que nosotros vivimos en Dzongkar diferentes Rinpoche momentos, fala dessas Sonsar Khyentse experiências Rinpoche e ele fala habla das de esas experiências experiencias, dele. Eu sei que eles são de outras de sus tradições, eu lembro de experiencias. alguns aqui de outras Él tradições.
es de otra Essa tradición, pero experiência, también del budismo nessa tibetano. experiência com o niilismo, nessa Dice, en la experiência experiencia del desse vacío, del muitas nihilismo, vezes nós sentimos raiva da muchas prática veces espiritual. tenemos hasta rabia de la práctica Nós espiritual. sentimos Nos da rabia, aversão à prática. tenemos rechazo a la práctica. E aí, Y ahí, exatamente aí, exactamente que ahí, nós es devemos de alguma forma que fugir da nosotros reação e agir. debemos salir de la reacción Né? y Porque actuar. se a aversão vem, nós reagimos a ela. Porque si nos viene, sentimos la aversión, Fuga, rechazamos buscando esa emoción espaço de conforto. o E a salimos ação é buscando exatamente algún essa espacio de busca confort. pela integração a partir da Y la base, acción não es la enquanto búsqueda de la reação integración mas enquanto a partir de la base, mirada, enquanto desde la olho mirada, que vê e não desde el do ojo que objeto ve é visto. y no desde el objeto que he visto. Então, o poder, quando nós falamos do poder, Entonces, nós el falamos poder, cuando exatamente hablamos de dessa poder, estabilidade mental. hablamos Normalmente, de quando la nós falamos estabilidad desses mental. quatro Y cuando poderes, hablamos desses quatro de elementos, a esos ação cuatro de poder é a elementos, primeira. la acción de poder es la primera. Por que é a primeira? Porque é quando eu tenho estabilidade, Porque luminosidade, cuando tenemos lucidez. estabilidad en la luminosidad y hay lucidez, puedo tener una acción pacífica, incrementadora y luego airada. Ele propõe uma inversão. ¿Qué propone Rinpoche? Él propone una Ele inversión. diz, olha, esse negócio de sonhos Dice, é um en el negócio tema de sueños, muito difícil. es un E tema quando nós confuso, adentramos difícil. no mundo onírico, Y cuando nós nosotros precisamos entramos en el mundo onírico, aprender a nos relacionar com tudo isso. necesitamos aprender a relacionarnos con todo ese mundo. Entonces entramos por la puerta pacífica, Porque é mais fácil. porque es Nós más vamos para fácil. incremento, para ação de Luego expansão. vamos al incremento, a la expansión, A partir do chakra la da práctica testa, incrementadora porque en el ainda é chakra mais tranquilo. de la São frente, adornos, é a de la cabeza, luminosidade surgindo. porque son los ornamentos, adornos, la luminosidad Depois nós surgiendo, adentramos no poder. y luego vamos a Nós adentrarnos adentramos en el no poder. quando nós já estabilizamos Cuando algumas ya coisas, estabilizamos conseguimos lidar com os algunas pensamentos, com cosas, as cuando imagens, conseguimos lidiar con los com pensamientos, os fenômenos, con las imágenes, para, con por los fim, sueños y con los fenómenos, experimentar a prática para irada. Na poder quarta prática, finalmente experimentar la práctica sobre irada. a base da estabilidade, La cuarta da práctica, sobre la base de la luminosidade e do estabilidad, poder, de la luminosidad y del desenvolvemos poder, o destemor. desenvolvemos la valentía, Nós só el podemos coraje. ter coragem de enfrentar quando nós sabemos o que nós estamos Podemos enfrentando. tener valentía cuando Ou se sabemos nós qué es não lo que sabemos estamos exatamente o enfrentando. que nós estamos enfrentando, Si nós no nos sabemos aquecemos qué estamos para enfrentando, nós nos preparamos para enfrentar. entonces nos Por isso, a preparamos coragem, o para avanço, enfrentar. Entonces, ele é el coraje, posterior. el avance, É uma es coisa meio posterior. Karate Kid, Mestre Miyagi, pinte a cerca, lixa o chão. Eh, Quer dizer, toda aquela preparação e toda la desenvolvimento preparación para y desenvolvimiento enfrentar a perspectiva mais difícil, que é a perspectiva para irada, esta e para a perspectiva qual que é es airada, necessário o destemor, a coragem. y para Nós eso temos es dentro de necesario nós el as destemor. causas para os sonhos Tenemos assustadores. dentro de nosotros las causas para Após sueños obtermos que nos den grande mucho miedo. realização nas três primeiras Después de etapas da obtener prática, una gran realización en las nós primeras etapas de as práctica, invocamos, nosotros las focalizando o invocamos, tigre preto atrás do chakra focalizando el secreto, tigre o preto chakra detrás del mais chakra secreto, intimamente ligado às el marcas chakra más kármicas, íntimamente ligado a las marcas kármicas a airadas. geração dos sonhos assustadores La é aqui generación de sueños o terroríficos resultado da es prática. aquí E un o resultado de la praticante é práctica. encorajado a dar Y el prosseguimento nos sonhos practicante se le da coraje para dar el seguimiento a sueños de esta clase, para usar la práctica, para transformar hasta las marcas kármicas más aterrorizantes del camino. De esa manera, testeamos nuestro desenvolvimiento en la práctica y reforzamos aún más las cualidades que cultivamos. Imágenes y situaciones de terror en sueños son bienvenidos y bienvenidas como oportunidades para el desenvolvimiento de la práctica.
parte esta manera, desenvolver utilizamos essa situaciones estabilidade. difíciles E esse en los é um momentos tema de muito vigilia para desenvolver Por quê? la Porque estabilidad en la na lucidez. vigília que nós Y eso es muy testamos importante, tudo isso. porque es durante la Na vigília vigilia que que nós podemos testamos a chequear consciência nuestra na conciencia perspectiva pacífica. en la Na perspectiva vigília nós pacífica. testamos a En la consciência como agente vigilia poderoso, chequeamos si tenemos né? O quanto eu ainda domino capacidad de ou poder, não cuánto domino domino o todos no aqueles fenômenos e los pensamentos que fenómenos y surgem. pensamientos que surgen, Para depois, com estabilidade e tudo para mais, después, con la lidar com estabilidad, questões mais iradas, entonces lidiar con las como eu cuestiones más lido numa airadas, situação de total e completo caos. cómo yo enfrento o Como eu mantenho actúo en serenidade una situación numa muy situação de difícil, surto, numa situação cómo extremamente me complicada. puedo mantener en paz en una situación Então, a de prática nos robo conduz por difícil. aí. A prática nos conduz nesse La crescente, práctica nos va llevando, nesse crescente em increyendo relação en relación aos quatro poderes. a los 4 poderes. Postura. No Bueno, lugar de onde eu otro venho, ítem, a postura. maioria das pessoas En dorme el lugar del cual yo em um vengo, tapete la tibetano mayoría de las de 1 metro personas por 2. duermen en un tapete Se tibetano você se de 1 metro por movesse 2. muito, caía da cama. Si alguien se mueve Ou mucho, se seja, caería de la tem cama. uma perspectiva de dormir num Entonces, espaço estreito bem pouco se confortável. mueve Isso é uma coisa en un importante. espacio muy chico y O poco conforto que nós temos confortable hoje numa en esta casa, com as perspectiva tibetana. almofadas, com o Nosotros formato de ahora tenemos calor que nós camas temos hoje, grandes, con é muito almohadas, superior a que um con rei un antigamente montón dormia. de confort. As pessoas dormiam sem muitas condições, então era um tapete. Entonces, el tibetano Você dormía dormia tendo a uma lo largo de la historia posição en un sem lugar conforto. Se estrecho, você se movesse muito, caía da cama. tan estrecho que si se movía se caía de la cama. Isso geralmente não acontece porque Y quando eso você dorme no em um suele lugar suceder pequeno, porque a cuando língua ainda dormimos mantém a en un posição lugar do corpo pequeño, durante toda a noite. la mente mantiene la posición del cuerpo durante toda la noche. Então a mente adormecida toma La cuidado mente adormecida está cuidando de que você de não que el caia da cuerpo cama. no se vaya a caer de la cama. Então mesmo tendo o risco, né, Entonces, ali aún teniendo está tomando cuidado. el riesgo, la Quando mente se dorme em uma está posição cuidando que el estreita, cuerpo no é caiga. natural manter uma consciência suficiente Entonces, para al não dormir en una acontecer cama cair da estrecha, cama, exceto quando você é criança e dorme no segundo hay andar, una suficiente que até tem que fazer uma conciencia divisória que para a criança dormir e cair da cama. nos permite no caer. Mas assim, adulto, você tem uma consciência daquela cama. Você pode experimentar, Puedes experimentar não ultrapassar a beirada da cama. Aqui, nas grandes camas do Ocidente, en las grandes um camas de dormilão Occidente, pode girar un dormilón como puede os girar polegares de um relógio como las e não agujas de un cair. reloj y Mas no manter caerse. uma única posição ajudará a manter a consciência. Pero Por isso, mantener quando una eu única subo posición en la noche na nos posição de ayuda sono, a mantener la é manter a conciencia. consciência. Por A eso preocupação de es la manter indicación de mantener la a postura del león postura y assegura esa uma consciência intención de estável. permanecer en esa postura nos Você ayuda pode experimentar en la isso práctica. quando perceber que sua Puedes experimentar esto concentração está cuando percibes dispersa. que tu Mude a concentración posição do está corpo. dispersa. Endireite a sua Cambia la coluna posición e de o tu cuerpo, pescoço. Acalme endereza la sua espalda, respiração. el Pode cuello, ser calma tu que você respiración sinta que consegue se concentrar muito bem. y allí puede ser que A sientas que respiração, conseguís o concentrarte movimento mucho do mejor. prana, a La posição do corpo, respiración, el os movimiento de prana, pensamentos e a la posición del qualidade da cuerpo, mente los pensamientos estão y la cualidad de la mente interrelacionados. están Desenvolver interrelacionados. essa compreensão Desenvolver esa permite que o comprensión praticante gere permite que el practicante genere experiencias consciente. positivas Vamos conscientemente. terminar essa parte. As posturas recomendadas Las na posturas tradição recomendadas en la podem ser tradición incômodas pueden ser se incómodas você não estiver acostumado a elas. si no estás acostumbrado a Elas ellas. têm o objetivo de ajudar Ellas a tienen alinhar o el corpo objetivo energético de com a ayudar prática. a alinear el cuerpo Se as energético con la posturas práctica. forem confortáveis Si para las você, posturas ótimo. fueran Se confortables não, para não se vos, preocupe. óptimo. Y si no, no te preocupes. Desconforto El não disconfort ajuda, é
no ayuda, es un obstáculo. Basta praticar os símbolos Basta dos practicar locais. Por exemplo, con símbolos. primeira prática, Por visualize o ejemplo, lótus en la primera e o aro práctica, vermelho no chakra da garganta, visualiza un enquanto loto y una postura roja en confortável. el chakra de la O garganta mientras objetivo é mantienes fundir-se com a una qualidade que neste posición caso é a confortable. paz, El o objetivo es conforto. fundirse con la O cualidad, Rinpoche que en não este chamou caso es la atenção, paz, de y novo no ocidentais, enfocarse que en para lo um que no es tibetano confortable. deitar de lado Entonces, numa cama para una grande persona, la com cultura tibetana, rede dormir de costado estreita, en una cama com a mão onde estrecha, apoiando a muy cabeça, dura, mas ele não tinha outra coisa senão a con mão la apoiando a mano cabeça, de la cabeza no porque ni tenían braço, no almohada, corpo, era uma postura que para ellos estava confortável. era una postura Agora, confortable. nós não podemos transformar a nossa Sin prática embargo, numa nosotros experiência de desconforto, senão a no atenção podemos não vai transformar estar nuestra no práctica chakra vermelho, en algo que sea muy mas difícil e sim no incómodo, corpo. Na medida porque que no vamos vamos a tener realizando el essas logro práticas, de lo nós pacífico. conseguimos ir usando cada vez mais o corpo, Entonces, a medida que usando practicamos, o corpo, vamos como o próprio a ir nome diz, logrando um suporte llegar a, para todo esse a mejorar processo, esa para todo postura esse al nosso dormir. processo. Y esa postura es un soporte Gente, para toda nuestra vamos práctica. então na semana que vem. Bueno, entonces vamos a dejar por aquí. Abrir a palavra, se alguém tiver alguma Vamos a pergunta, algum continuar la semana que comentário. viene. Y ahora, si alguien tiene algo para decir, dejamos el micrófono abierto. Ana e Paulo, está com vocês? Ana y Paulo, Boa noite, Denis. Apenas Boa para noite. relatar buenas noches. uma experiência que eu Quería relatar una sempre experiencia revivi e também observei na minha que esposa. viví y que también observé Ela en tinha mi esposa. consultório em São Bento do Sul, que fica a Ella 100 tenía quilômetros de un Curitiba, consultorio a e 100 kilómetros de eu Curitiba. ia toda semana de Yo iba ônibus. todas las semanas en ómnibus Então, me chamava muito a atenção o fato de y me que eu llamaba la cochilava, atención el mas hecho de que quando o yo motorista me fazia uma curva adormecía, súbita, uma freada pero súbita, cuando aí el eu chofer del imediatamente eu ómnibus acordava hacía una maniobra un poco e fuerte, percebia que estava acontecendo algo. Então eu ficava pensando, enseguida "Pô, mas eu estava despertaba. completamente anestesiado, né? Como é que eu percebi isso? Ou seja, eu Entonces yo decía, fiz ¿cómo essa puede ser si experiência estaba mais de casi 100 vezes mesmo. dormido? ¿Cómo E ao podía mesmo tempo, percibir quando esa maniobra? aí eu trazia minha esposa, ela estava no caminho Luego, ali quase cuando cochilando, eu yo iba a fazia uma buscar a mi manobra para ver se esposa y ella funcionava. venía Eu também media tinha essa dormida, impressão. cualquier maniobra fuera de Então, lo común, realmente para ella mim é enseguida muito se sobresaltaba. fascinante ver todas Y me essas parecía muy vivências que não tinha fascinante explicação, agora esas começam experiencias para las que no tenía explicación desanuviar, né? Começam a ficar y ahora claras. comienza Tem uma a ser más claro consciência para de mí. base, né? Tem uma consciência de base, Hay mesmo una estando conciencia de dormindo, base, aun cuando estamos tem durmiendo. é como os pais Es têm uma como criança los pequena, padres que tienen un hijo pequeño, mesmo estando dormindo em quartos separados, tem uma mismo que estén consciência durmiendo en una que está habitación sempre presente, separada. preocupada Hay una com a conciencia de la caminho que madre está siempre adormecendo. ocupada, aun Então, cuando ella está dormida, de por repente, por ele el está hijo. indo ver o que está acontecendo com a criança antes de Entonces, dormir, ou já acorda antes da criança começar a chorar, incluso e la quando ela madre começa a chorar, se despierta un poquito antes de tem que essas coisas, né? el Porque bebé tem uma empiece a llorar. consciência de base. Entonces, hay ahí una manifestación de la conciencia de base. Então, são algumas coisas que com o tempo a gente vai Entonces, con el tiempo, entendendo. nosotros vamos E os entendiendo, yogas do sono, nós vamos y los utilizar yogas del exatamente essa dormir, consciência de base. para la práctica del yoga del dormir, Que vamos está a ali, usar enquanto esa nós conciencia estamos de base dormindo, que está siempre nós ahí, podemos estar aun que totalmente estemos dormidos. inconscientes ou ativar essa consciência. Podemos estar Estamos durmiendo conscientes totalmente do espaço inconscientes onde nós o estamos, podemos da própria iluminação. estar conscientes de nuestro É essa espacio, de donde base estamos, de la iluminación, aberta, né? Que esa para conciencia que en onde nós realidad deveríamos está focar siempre mais o nosso despierta. olhar. Y ahí deberíamos enfocar más Obrigado, nuestra Paulo. atención. Gracias, Paulo. Mais algum comentário? ¿Algún Muito comentario más? interessante essa parte em que nós chegamos, em que o Rinpoche vai falar Es de muy interesante estabelecer
esta parte a la que llegamos. Nós fizemos com ele o retiro dos yogas do sonho e do Nosotros dormir, hicimos do con sono e do Rinpoche el retiro de yoga de los ano. sueños y del dormir Interessante porque en nós temos principio dois chakras, del 2024 porque ele y con nos deu él ano para que a gente hablamos praticasse y nos explicó dos chakras, e incremento. pacificación e incremento. Da garganta Enseñó e chakra da testa. el chakra de la garganta y el chakra de la Agora cabeza. ele dá continuidade, então ele vai trazer Ahora, esses dois elementos en de enero de volta 2025, volvemos a continuidade. tener un retiro con él en O Brasil chakra do y él coração continuará e o chakra con el secreto. chakra del corazón, el chakra Ele secreto. volta para cá e ele dá Va a continuidade venir aos ensinamentos dos en outros enero a yogas. Curitiba Aí a gente vai ter y essa vamos a seguir oportunidade de continuar o ciclo, de olhar para todo o material aprendiendo y em tenemos profundidade. esa gran O grupo oportunidad. de estudos, essa nossa reunião semanal, vai Y dando el para grupo de nós a estudios lucidez de todo esse processo, nos va um dando a conhecimento nosotros cada como vez mais un aumento de nuestra como lucidez vemos no livro, cada vez mais profundo de tudo aquilo que y está cada acontecendo vez ali, né? vamos más profundo y sabiendo más qué es lo que Nossa está experiência sucediendo. enquanto grupo no retiro Yo creo que com nuestra aqueles experiencia en grupos tanto vai ser grupo bem outra. va a ser bien diferente después de todo este año de haber leído, estudiado y practicado. Muito bem. Así que Vamos muy bien, dedicar os méritos vamos a hacer la dedicación de nosso de los estudo. méritos de nuestro estudio. Toda virtud pura realizada por medio de las tres puertas, yo dedico para el bienestar de todos los seres de los tres reinos, habiendo purificado todas las aflicciones y todos los oscurecimientos de los tres venenos, que rápidamente podamos alcanzar el estado completo de Buda de los tres cuerpos. Plegaria de larga vida de Tenzin Wangyal Rinpoche, por las bendiciones de las tres joyas de los Budas y Bodhisattvas, por la fuerza de la infalible verdad última, y por el poder de la meditación de nosotros practicantes, detentor de las enseñanzas, pueda tu vida ser muy, muy larga. Muito obrigado. Até a próxima segunda. Muchas gracias. Obrigada. Obrigada. Agradecido pela companhia. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite, obrigada. Boa noite, queridos. Buenas noches. Boa noite.